setengah orang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, jumpa lagi di channel ini. Oke, buat teman-teman yang klik video ini, seperti biasanya saya harapkan mudah-mudahan teman-teman selalu dalam kondisi sehat walafiat. Baik, di kesempatan kali ini saya mau reaksi satu buah video dengan judul Malaysia protes untuk apa gunakan istilah Indonesia. Oke, seperti apa videonya? Sebelum kita berkomentar, kita akan lihat dulu. Lupa setengah orang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali bersama dengan kami di channel ini. Ya, sebagaimana video kami sebelumnya bahwa gara-gara kosakata dari bahasa Indonesia yaitu kata ketimbang yang digunakan oleh Perdana Menterinya, jagat maya di negara tetangga heboh dengan ragam cuitan pro kontranya. Alasannya karena tak ada dalam kamus bahasanya mereka. Herannya kata yang begitu mudah kemudian dipersoalkan. Sampai ada satu perkataan yang tidak menarik, ada yang menggelarkan sekarang ini dengan gelaran bapa ketimbang. Dulu ada seorang insan yang sangat baik pernah menyatakan, antara ayat yang saya boleh quote daripada ucapan insan yang baik ini, beliau pernah mengatakan dulu ada yang kata minyak kita lebih murah daripada Thailand, Singapura, Indonesia. Ya, negara ini yakni Thailand, Singapura, Indonesia bukan pengeluar minyak. Kita pengeluar minyak. Jangan banding dengan Singapura. Kita mesti banding dengan Brunei, Qatar, Abu Dhabi, Nigeria. Itu negara pengeluar minyak. Ni ekonomi tak tahu. Berhenti sebagai Perdana Menteri lah. Itu ayat ada orang dulu cakap. Video tersebut viral dan ramai netizen merindui insan ini. Kan? Bila video beliau diulang-ulang kali dalam Facebook, TikTok dan lain-lain, apa yang menyediakan adalah kita boleh tengok pada komen. Rata-rata netizen akan komen, ini ayat ini sebuah, saya cuma pick up balik saja. Ada yang mengatakan arwah ini dulu baik orangnya. Arwah ini jika masih hidup pasti dia akan lawan PMX. Kalau beliau ada lagi pasti peruntukan parlimen akan diberi sama rata, tak perlu MOU dan sebagainya. Sampai ada satu perkataan yang tidak menarik, ada yang menggelarkan sekarang ini dengan gelaran bapa ketimbang. Ini banyak perkara lah. Saya memahami ini semua pandangan ataupun komen daripada netizen. Sangat memalukan daripada politikus sampah Perikatan Nasional, terutamanya ahli parlimen Hulu Terengganu, sahabat-sahabat semua, yang menghina bahasa yang digunakan oleh Perdana Menteri kita, yaitu ketimbang, katanya kencing, tipu dan sembang. Ini antara perkara yang sangat-sangat memalukan di dalam Dewan Rakyat. Dan ingatkan, ya, ada kemudahan internet dan Google ini, maka ahli parlimen ini senanglah untuk mencari maksudnya. Rupa-rupanya dengan bantuan Google dia masih bebal untuk mencari maksud, ya, ketimbang ini, sahabat semua. Jadi mari kita lihat video ini. Ya, saya tertarik dengan apa yang diucapkan oleh Pak Guh berkaitan dengan pendidikan percuma untuk yang tidak balik, terutamanya kepada T15. Cuma saya masih terngiang-ngiang ucapan yang dibuat oleh Ketua Pembangkang itu Tambung sekarang, yang mengatakan bahawa ketika mereka dapat kerajaan, mereka akan beri bukan saja pendidikan percuma, tu percuma, PPT yang dikecualikan, tapi ke mana? Apakah ini dinamakan ketimbang, kecing, tipu dan sembang? Assalamualaikum. Kuala Lumpur, Perdana Menteri Malaysia Anwar Ibrahim ketimbang ketipung ke Afrika Selatan, wawenang, wawekang, wawili tata kelola tata kelaut, kemunafakan, kebertayangan, kegampangan, walanon madanon, bersama-sama Zahid Hamidi Ponorogo. Inilah walaupun yang tiada modal sampai mempertikaikan kosakata tahap tinggi yang PMX gunakan. Saya ni nak cakaplah, apa salahnya PMX nak gunakan perkataan ketimbang dalam pembentangan belanjawan 2025? Sebab kita tahu bahawa perkataan ketimbang tu dah diterima oleh Dewan Bahasa dan Pusaka. Dan ia ialah salah satu perkataan daripada kosakata tahap tinggi. Jadi, adakah pertikaian walaupun tak ada perkataan yang PMX gunakan tu akan memberikan kesan kepada rakyat? Adakah pertikaian yang macam ni akan memberikan kesan kepada rakyat?
Sebab itulah saya ni nak cakap lah, walaupun mereka tiada modal, sampai mereka ni sanggup mempertikaikan apa-apa je yang PMX gunakan. Dan ia tidak akan membantu mereka pun. Jadi, saya ni nak cakap lah, Anwar Ibrahim lebih baik ketimbang Muhyiddin dan Haji Hadi. Ya, entah mungkin karena kosakata ini dari bahasa Indonesia atau karena kosakata ini tidak ada dalam bahasa Melayunya Malaysia. Namun anehnya dalam percakapan mereka gunakan bahasa asing hingga merojakan bahasanya sendiri yang nyata-nyata tidak ada dalam kamus bahasanya sendiri. Sekali PMX guna perkataan ketimbang, menggelupur setengah orang. Engkau ni dah kenapa? Dia guna perkataan ketimbang kau marah. Dia tak ambil gaji pun kau menggelupur. Okey lah tu tak ambil gaji. Kan boleh jimat duit kerajaan. Katakan nak uruskan hutang kerajaan. Orang putih kata tu apa? Lead by example. Macam tu lah. Okey guys, baru-baru ni masa PMX membentangkan Belanjawan 2025 beberapa perkataan-perkataan yang mungkin kita tak pernah dengar ni telah pun mencuri tumpuan antaranya adalah ketimbang Pada asalnya, saya pun tak tahu apa tu ketimbang. Tapi ini bukan kali pertama PMX gunakan perkataan tu. Sebelum ni pun dia pernah gunakan perkataan tu. Tapi kita ambil pendekatan positif lah. Belajar lah. Bila saya buat research sikit, baru saya tahu ketimbang ni bermaksud perbandingan di antara dua perkara. Bukan susah sangat pun. Tapi kan guys, ada satu benda yang saya tak boleh faham tau. Ada orang tu dengar perkataan ketimbang yang berasal daripada bahasa Jawa ni. Bukan main dia mengelupur lagi. Tapi kau tahu tak, generasi sekarang ni banyak menggunakan bahasa-bahasa yang rosak dan kotor daripada bahasa barat yang dijadikan bahasa perbualan seharian. Kau tak marah pula. Tapi bila dengar perkataan ketimbang, kepanasan. Tengok bahasa barat yang rosakkan bahasa Melayu ni, tak kisah. Lagi satu, Perdana Menteri ni kan memang dikenali sebagai seorang orator yang hebat. Cuba kau tengok kalau dia bercakap dekat peringkat antarabangsa. Bahasa Melayu dia pun mantap. Dia ni kan terkenal sebagai seorang pencinta sastra. Dan dia ada kelulusan Sarjana Muda Pengajian Melayu Penghususan Sastra di Universiti Melaya. Jadi dia menggunakan skill dia untuk bercakap dekat parlimen. Salah ke? Tak salah pun. Bukannya bahasa tu bahasa yang tak elok pun. Korang perasan tak, ramai dalam kalangan rakyat Malaysia termasuk orang Melayu tak boleh bercakap dalam bahasa Melayu dengan betul. Termasuklah sebahagian ahli politik kita. Tengok saja dalam Dewan Rakyat. Nanti dulu. Kemudian, tengok pula segelintir pempengaruh kita sama ada di TikTok ataupun Instagram yang cuba buat isi kandungan dalam bahasa Melayu, tapi bahasa Melayu dia teruk sangat. Tata bahasa dia pun teruk. Ada tak yang menegur? Ada tak mereka yang cakap berterabur ni rasa malu? Langsung tak ada kan? Tapi, cuba kalau ada yang tak boleh bercakap dalam bahasa Inggeris dengan betul. Mesti kena hantam kau punya, betul tak? Itu menunjukkan bahawa bahasa Melayu memang tak ada nilai. Sebab orang tak kisah langsung sama ada kau boleh bercakap dengan betul ataupun tidak. Dan orang yang cakap bahasa Melayu dengan teruk tu tak ada rasa malu pun. Korang tengok je lah dekat Dewan Rakyat. Okey, dari hal tersebut di sinilah yang dapat dibilang ketidakkonsistenan tetangga dalam urusan bahasa. Mereka yang berkuar-kuar bahwa bahasa Indonesia adalah rumpun bahasa Melayu dan bahasa-bahasa daerah di Indonesia adalah rumpun bahasa Austronesia. Namun ketika petinggi negaranya menggunakan kosakata dari bahasa Indonesia, mereka pun kepanasan. Padahal kalau diperhatikan bahasa komunikasinya banyak serapan bahasa-bahasa asing terutama dari Inggris. Sehingga tak heran jika mau menjadikan bahasa sebagai alat pemersatu, maka terkesan masih sangat sulit karena bahasa pun dipolitikan. Dan terlihat belum memiliki fondasi sebagai identitas dalam berbahasa, berbangsa, dan bernegara. Oke teman-teman ya, demikian bagaimana anggota parlemen Malaysia mempermasalahkan penggunaan kata ketimbang yang digunakan oleh Perdana Menteri Malaysia dalam sidang kabinetnya. Ketimbang adalah kosakata ini sebenarnya dari bahasa Jawa, cuman sudah diperbaharui dan dimasukkan dalam kamus bahasa Indonesia. Dan ini dipergunakan oleh Perdana Menteri Malaysia sehingga menimbulkan protes dari anggota parlemen di Malaysia karena mereka tidak tahu apa itu artinya ketimbang. Ketimbang yang mempunyai arti daripada. Dan kosakata ketimbang ini sebenarnya tidak masuk di kamus bahasa Melayu di Malaysia. Ini adanya di kamus bahasa Indonesia. Dan kenapa Anwar Ibrahim menggunakan kata ketimbang ini?
Karena kita tahu Anwar Ibrahim juga penyuka dari kesusastraan baik yang ada di Indonesia ataupun yang ada di Malaysia. Bahkan juga Anwar Ibrahim pernah tinggal di Indonesia, mengenyam pendidikan di Indonesia ataupun berguru di Indonesia. Oke teman-teman ya, demikian videonya, dan bagaimana nih menurut teman-teman? Silahkan teman-teman bisa berkomentar. Jangan lupa like, subscribe channel ini. Terima kasih dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.